You dey craze. Dey mad. What is wrong with you? I said, what is wrong with you? Why you go dey blow horn like that? Will you cool me down? Will you cool me down? Welcome to school two. School two. I don't want you to leave your job and went to another place. No problem. Just be careful. No problem. Madam, I want you to trust me because security is what I was born to do. My father was a security man. My grandfather was a security man. I've been doing security work from small. So I want to tell you that this job, I will hold it tight. Nobody will collect this job from me. This man! Make sure everything you say that you do it very well. I will, ma. Okay. All correct, ma. Okay, so I should go to the gate now, ma. Yes, ma. Thank you, ma. All correct. Mama the mama. Mama, if you need me for anything, just let me know. Follow school two comedy, oh. You go forget your sorrow. If you follow school two comedy, my sister. Work wey I don dey find more than 5 years. I come see the work, person come dey teach me. This work I go hold am with all my life. Come be now when Nigeria don hard, security tight. Come tell me say I go leave security work. Never ever. Die. I never see anything. Clear mix. Mix. Hey, come here. You don't know I now have a job. Hey. Yes. How are you? Afternoon. What's your name? Eh? Becky. Good. Take this 200. There's one woman that is selling garri and groundnut there. Help me buy garri, groundnut and sugar. How much? Just give them the 200. I'm a big boy now. I now have a job. Oya, go. I will use this my work oppress people, eh. Before person go enter this compound today, they will know me. They never say anything. A few moments later. Ah! Who be that idiot? Who be that? Who be that? Who be that idiot? You dey craze? Who you be? Wetin make you dey run like that for this gate? Wetin you wan do? Look at me. Open the gate. You say? Open this gate. Which gate? You know how they take put me for work here? You dey shout open the gate. Wetin worry you? Na your papa put me for work for here wey you dey shout open the gate. You know as I take get this work. No run like that for this place again. Wetin worry you? Motor, you wan fight me? I say open this gate. That is what I'm saying. Open this gate. You wan fight me for my work? For my work, you know who I be? Oh my days. You know say na me be CSO of this compound. Chief security officer. Dey mad. You get the right. You dey hold anyhow for here. I dey follow you dey talk. You dey craze. Dey mad. What is wrong with you? I said, what is wrong with you? Why you go dey blow horn like that? Will you cool me down? Will you cool me down? Nkechi, yes, madam. Go to gate. Go and check what is happening today. I'm hearing some noise there. Okay, go and check. Why you go dey blow horn like that? What is wrong with you? Oga mi, you don fuck up. Next time for your life, if you come here, you no go horn like this. You no go horn for this gate like this. You be criminal. You be criminal. Na so criminals dey do. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Drop me! Eh? Drop me! Wetin dey worry you? Can you imagine this idiot? Eh? Na your husband. The oga wey put you for work. Na the husband be this. You say? Madam husband. Madam husband? Which madam? The oga wey put you for work. Na the husband be this. Eh? He travel, he just come back. Oga, madam welcome. Husband. Okay. Who is this? Madam. Na the new security man. Eh. Oga, welcome, sir. How was the journey, sir? I heard you travel, sir. So, they never show you sir, you know one thing about the Yeah! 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 Hey! Ayé mi, tèmi, Oga, let me help you to wash the car. Oga, please, sir. I no know say, hey, na you, Oga, please. I've been looking for this job for 10 years, sir. Hello? No, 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 no. You know what, I never get that. Oga, God bless you.